Kad je kod Šenge nestalo struje pred Dnevnik, a pola grada tražilo kartu preko veze. Sarajevo se opet podijelilo. Kod vječne vatre stoji namik u plavom šalu do koljena. Preko puta njega Hamo u bordo jakni iz Trsta. Gledaju se preko ceste kod diplomate pred konferenciju. S kim na derbi? Nemoj reći da ne navijaš. Nama je trojka krsak. Nema mjesta ni za zrak. Tramvaj trojka pun ko konzerva. Neko nosi tranzistor, neko skriva šal ispod jakne da ga ne izbace kod Skenderije. Ne guraj radio, vozač mrtav hladan govori. Ko zapali baklju, izlazi van. 3 sekunde tišine, negdje pozadi neko viknu. Željo! I tramvaj eksplodira. Od Grbavice do Koševa svaka kafana ima stranu. S kim na derbi, svi bi na utakmicu isti dan. Kod Skenderije tramvaj naglo stade. Bajku ti, ode tranzistor. Tim od baklje puni tramvaj, kondukter više ništa ne vidi. Neko pjeva jednu pjesmu, drugi pola tramvaja drugu. Murgadrot ulazi na srednja vrata. Ko je unio dimnu? Potpuna tišina, Negdje pozadi neko promrmlja. nije dimna. To je roštilj. S kim na derbi? Šalovi lete kroz grad. Tramvaj trojka krsa. Sarajevo gori cijeli dan. Poslije utakmice svi opet sjede zajedno kod fikre u kafani. Pola kafane pjeva jednu pjesmu, druga pola drugu. Konobar više ne zna ko je pobjedio, ko izgubio, ni ko je platio 4 pive, ali Sarajevo i dalje